Al mına grядканы осы теме көп болду әсе ауылға келеді ғой негізі. Қаладан шықпайтын болып біз қасқа ауылда өмір дегенді қойдық емей. Қасқай, қасқай, на грядкалар біз жинамасақ ешкім жинамайды өзі. Арасында бір келеміз онда да ешкім жинамаған. Мына жетін аяқта не рейнік болып атып соншама не сатып атып ана аяқта барып көріп қайту керек еді. Айшуап қана аяқта өзінің бір деңгесін істеп атып емей. Мен болсам как всегда грядка жинап жүрмін, а басқа істейтін іс жоқ. Ауылға келгім келмейтін сол да емей. Алда деген тек түнде грядка жинайсың, ана аяққа барып үйде тамақ жеп, компада отырасың, видео түсіп басқа дым істемейсің. Сейтін іс жоқ қасқа. Так, короче, хей, бәріңе сәлем достар. Сенімен бірге мен дейлін, қалайсыңдар десе, короче. Мен мына жақта грядка жинап жүрмін, көріп тұрғандарыңдай, мына жақта жинап тастау керек, мына жерден бытшы шығып отыр еді ғой. Мына жерді жинап тастайын. Бүгін достар көріп тұрғандарың ауылдағы өмір өздерің көп сұрағандарың бұрынғыдай видео түсіпші деп тұрсап комментарийға жазып жатыр подписчиктер. Вот енді көріп тұрғандарыңдай қайтадан ютубқа ауысты видео түсіріп жатырмын достар. Ал мына жақта бізде мына кирпич не деп ойлап тұрған шығарсыңдар біз білмеймін. Ана жақта айшуақ деген өзінің бірдеңелерін істеп жатыр как всегда. Бір лабораторияда енді достар хотя бы бірдеңемен айналысады. Менде айналысатындым жоқ қой жақта деген. Ей не істеп жатсың ей? Ей Эй, Қазыбек, өлтіріп жатырсың. Зелес істеп отқан ба? Зелес істеп отырсың, не үшін атып отырсың? Шошып кеттім, просто маңызды зеле еді. Оны жоғалтып алсам болмайды. Не маңызды зеле? Мынаны оқыса жазылып тұр ғой. Бірақ түсінбейсің ғой сен оны. Қытайша ма не бәле? В общем, зеле, короче. Мына жақта зеле қайнап отыр, мына жақта. Жасартатын зеле ғой. Ішесің, жас болып кетесің ғой, короче. Біреу дайын тексеріп көрші. Ана жас болғанда бетінде преш мрештардың бәрі кетіп жасырып қаласың да одан да қазір күш мен жинаған заттарымды үйге қойып тастайыншы. Так жарайды достар, жаңа өз мынауын қуат достар точно айшуақшы бірдеңе атып. Так мына матыган осында қойып кете салайын. Жарайды, е мое қалаға кетемін ау деймін, болмай кетті ғой айшуақ. Мә ішіп көрші мына нені, мына зелен, ана жасартатын зелен. Не зат мынау? Қой шеш, білем сен зелеларын. Кеттік бір жетер зелема беріп көрші. Ана аяқта не болып жатыр білмейсің ба? Рынокқа бірдеңе болып жатыр ғой. Білмеймін. Ол жетелдерге әсер етпейді, ол маған игроктарға ғана әсер етеді. Көрсейін ба саған тест ретінде? Не қылып өзің көрмейсің? Мен өзім сеніп тұрмын ғой, өйткені өзіме сендім ғой. Әке өзім көрейін ба? Өзің көрші бірінші, сеніп тұрсаң. Мә ал, ал. Ал. Ау, не болды? Че там? Макс чайға ұқсайды. Макс чайға ұқсайды. Бетіндегі прештарым кетеді қазір, көресің ғой, жасарып әдем болып шыға қаламын ғой қазір. Неше минутта ол? Неше минутта сен? 30 секундта. Так, все, таймер қойдың. Бір. Қой, ей, ей, қой, ше енді ондай жоқ қой 30 секундта. Жас болып кетесің. Кімге лапша нөлдеп жатсың? 5. Қа көреміз ғой. Эй, көрсетіп көрмейміз, сен санай бер. 11. Геліктің майдап кеткен? 17. 18. Ой, қоймайтын ауыл достар. Гелікті кім? Нұрлан келді кеше түнде, сен ұйықтап жатқан кезде. Ой, срочно бір тірліктермен барып қайтайын, геліктерін беретіндерші. Иә, ана сапарға баруға таксиге ақша кетіп кет. Иә, иә. Неге айдап кеттің ба? Ух, ема, тоқта, әсер етіп отыр. Не болды? Қарасы бетіне прештарым кетіп жатыр ма? Қарап тұршы. Мына что-то маған әсер етіп жаймен жаймен 30 секунд болды. Кетті ма? Кеттім. Кетті ма? Басым айналып кетті, кетті ма? Кетті деші кәдім. Ёлтын деген болды. Айшуақ ата? Айшуақ атасы деші кетші жасарын ба? Кәні айнаға орып көрейінші өзімді. Қаяқтың жасарғаны? Оның шал болып жүгіріп барады ғой оның деген. Че за? Эй, не өкетті досы? Че за? Мұйым қорықпай қалды ба? Не өкеткені бетме меңе? Шал өкеттің, шал. Шал несі? Әшпегенді ұстап. Әші оға ата? Не болды? Досыма не өкетті? Әші оға ата? Кетші. Так, ойбай, белім, белім. Ах, кепті кәді. Қазбек, не қылдың е? Білмеймін ғой мына зеле. Қате. Мә, тупой, тупой. Ақбақ басыма е, мына шәл болып. Фиолетовыйды қосудың орнына мына жасыл сарыны қосып жіберіппін ғой.
Ой, тупой, мен ішпегем, дос болыпты хатя бұше. Ішің керек етсең. Е, жасын ішеді? Айшоқ ата? А? Е, мен жасын ба. Достын, аңғарың нәрсе айшақ бұзы шалып күт. Атып сайым қазір. Е, кетшіш. Атып атып оғына бұтқышы. Атып сайым қазір. Е, шалып. Е, атып сайым қазір. Қалыпты айшоқ. Құлмашы. Айтып қайтасың жо? Рецепт есіңде ма? Шалсың ғой сен. Білмеймін ғой, дым қамады есімде. Мынау қалай істейтін еді? Білмеймін ғой сол. Ой, білмеймін ғой сен. Ақмақ басмай. Ондық балғам қарашы. Мен протезім қайықтады мен. Қай жақтың протезі? Қазыбек бергеш. Мынау бас жасамайды ғой достар. Дәу шал. А. Не? Сен балан түн танысмаған ше? Ой, достар, мынау мен ұмытайын дедім ба? Эх, Азбек. Сен балаң түн танысмаған жоқ. Жандыма танымай қалдың бұл жүмені? Басмай, басмай. Мен кемпілім ған мен. Кемпіл? Уф, я, не осып жүрсің е? Састың ғой. Ренжімен. Ой. Бергелі. Сал. Ман. Қалай сәлі? Қарсайын ғабыды, ұжымды қалдың ба? Кімнау? Кім нау? Кімге ұқсапты? Мына қызылдағы бала красавчик екен, а? Мына қызыл әскідегі бала красавчик екен. Ал ортада маған ұқсай ма? Әлі. Қай жерде әскі көріп тұрсың ба жерде? Мына қызыл әскі деп отырғанмын. Ой, кеч. Е, шалы. Ой, шалыңыз. Шалды бірден көрдің ба? Айшоқ. Жүрші. Андрей. Айшоқ. Осы ба емес, састып болдың е? Әй, дауыс шығып атқан жоқ қой? Дауыс шығып атқан, ис шығып атқан жоқ. Ис шығып атыр ма? Е, есіңе түсір, достар, мына шалың, мынау шалып кетті, қайтыс болып кетті жібересің, давай есіңе түсір. Қолдаған не анау? Не? Қара, домалақ, төрт бұрсың ба, не істеп жүрсің? Кімге сөйлеп жүрсің? Не қыласың? Қолындағы затқа сөйлеп жүрсің ба сен? Жоқ. Тупой? Мен емес, сен әлі жығасың ба, мынақты бауырым? Камера ол тупой. Давай есіңе түсір, тупой. Ой, қарақ мүсім шығы. Мен достар, ішінде ит өлген ба, бірдеңен аушы. Мен қай жарына бе? Қай жарына біздің ауыл тупой достарына айшақтығын есін жоғалтып қалардым. Тағы да достар ауырып, өрпөт жүрмесе. Инкубатордан шық. Инкубатордан шық қасындар ма е бәрін? Тақыл баса да, тоқыл баса қа. Ерептіп сіңе. Қайшы со деген, бергадаш. Сен мені. Құмаш айшоқ. Кім екен білмей тұрсың ау деме? Айшоқ, не құп тұрсың? Мен. Айшоқ, болды. Айшоқ, көке де маған. Мен білесің ба, армияда мені кімді айтағанын? Сен армияға барады ғой. Барғам. Мен пагондалым көрсейін ба? Дени, наудай шалып кеткен ба? Я тупай бір зеле істейін деп шалып кетті ма бір деңе? Бас жасамайды. Ең главный. Мынаған құлам, короче. И... Ой, қойшы, болт, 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 болт. Мен? Көрді, көрді. Тілдей көмем ме сен? Шуғы, әбес, атос сәтті, болт, жүбі, айшоқ. Кеттік, жүб. Мына тоқыл бастарын қасынан ахет мен. Жүбі. Әлде, атпыстайын ба, а? Өй, өй, өй. Е? Әнай, есін, есін ауысқан ба, шал. Қалай, шәлі? Е, айшоқ, құма, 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 құма. Мен жасын Маған шәлі қойды маған. Е, болды, қойшы анау достар, айшоқ не құлып бетті, емайы? Сен подписчиктерің қарып отыр қазіргі, не қуып жүрсің, а? Подписчиктері не ол? Ой, қазы өтірі ұмыт қала қоймаш. На, үйің есіңде ма? Я, по-моему, где-то видел этот дом. Мен орысша сөйлеп отырмын ғой. Орысша сөйлеп қояды мынау деген, немісше сөйлемедің ба тағы? Пенчелинг, о, шешен. Ой, ағышы. Е, бергелі. Е, этот... Кім... Молодой парень. Е, дяденька, есіңе түсір, айтпесе, осылай шалы оқпау, қайтып болып көтесің. Менен ерте. Давай, есіңе түсір. Я русский, только понимаю, брат. Ой, бастық атырмаш. И твой Руслан мне не авторитет, понятно? Что такое Руслан, я не знаю никого. Я больше... Не, не на вообще. Ойнап тұрсың ба, айшоқ, прикол ма да, пранк ма, не қолып жүрсің? Болынан есіңе түсіп жынды ма? Шал болып осылай тесесі бір екі күнде қайтыс болып кетейін деп пе едің? Түріңе қапсың, зорға ақсаңда жүрсің.
Сол белим алып атыл го чөтө. Белин алып атып бир деген стеген адам сыяқты. Осып тағы ит өлген ішінде. Есіңе түсір давай. Не, нені түсілем мен есіме жынды ба? Әй, сен жап жас едің ғой жап жаң 15 жастағы. Бір зелдесіне шалып кеттім. Мен 15 жаста білесің ба? 50 жыл бұрын 15 жаста болған мен. Өй, қасың атаң өй. Көпті көрдің қапсыз. Бош. Біздің кезімізде не нау бәрімді? Бош. Калам ба? Калам емес, жынды. Зеле. А. Зеле, а. Ой, достар, нау мен кен не мотиватын. Бо, не істеймес, есіңе түсір, нан қалай істейді. Не қапсың? Примерно валго. Жат примерно. Примерно нақтан кәпір нәрсе. Мен бір нәрсені жоқ біліп тұрмын ше. Есіме түсіп тұр маған бір нәрсе. Так. Жат есіме. Бірақ саған аманат. Мына екеуін қосынсын жасап берсін маған. Ше көзім. Қош нема? Нормал болу керек негіз. Наверно. Е, на қайнататын заты қайықтан. Қайнатат, қайнатпайсың ғой оны. Өй, өз қайнап тұрған нәрсені құртасың. Құртасың ғой, қайнап тұр ғой өз. Мә. Не мә? Қоса ана ішіне. Қаяққа қосын аны? На ішіне құясың да кәдімгідей. Абайда жарылып кетуі мүмкін. Артқа қарайыншы мен. Қалай құятын аны? Абайлап қой, жарылып кетуі мүмкін. Сен мә өзің іздей оны. Маған керек пе, салып қалайын да. Өй, дос дегенге сен бе? Мә, жаспын ашық. Сен шалсың өз. Е, паш өле. Давай, делай. Бізді құйып сай қойады нәрседі сонша. Шошынып сенде. Бош. Ана, үйсіп құясың ғаң, көрін ба? Ана, ішінен кетті әлі атылы әлі. Е, мұна, а, қазбылы айналды мұны. Ка, мұна енді мұна ұсын. Байтырын шарылып көтші бәр достым. Зашет ат радиация дегенді құясың. Сөгіз ана ойынды баба қат жарылып көтпесе. Десер бола ғой. А, тіка жарылып көтсе жаман болады балам. Десер бола ғой. Жарылып кетпесін деп тілесі өтініш. Тілеп отырсың ба? Иә, иә, бош. Қияйын ал. Е, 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 не қатты жабылған ма не? Білмеймін ғой. Өліп кетеміз ғой. Білмеймін ғой. О, о, жасыл айналды ғой. Е, шығып қойды ма не? О, қасқа, шал. Е, шал болдық қойынды. Сен нұрлан, біреу сиық қояды. Әкел, әкел, әкел. Біреу шығып қояды. Все. Так, мына неге қоямыз? Опа. Енді так неқтан дайын болып қалу керек. Абайлаш қырсын, жабылып кетпесіңіз. Жарылсақ білге өлеміз да, берге бер қасында тұрмай. Бер келдім. Жақсы күте тұр. Тұрам, тұрам. Опа, шамына, лоз ой. Тұр төз қасында. Берге сен қасында шам. Мен, қаз, ертатына ішкен кезде жарылып көтім мүмкін мен. Ішкі құлыс, алганизм, ішек қарылдарым жарылып көтім мүмкін. Ай, болып та, іш жетес. Абсурд. Лайт рейн. О. Повреждение радио... Сәл. Радино клидов дейді. Аптыр аптыр да. Жарып кетерсің. Бергілі. Қумайы. Досы. Қойып қалды мұлтқына шалай шықтын. Шалып күткін. Нормаль ма е? Не е? Не қылдың? Тұрсың қараңшы, достар. Басым е, Елшат. Атың Елшат бет. Не болды, шал? О! Басым, басым. О! Дәденка! Пашал, не болды? Жат, не болды? Есінде жоқ па не? Басым орып бет, жасардың ба? Көрш, бейді нормал болды. Шал кездің есінде ма не? Ух, ема, шал кездің. Құршы қайықтың шал, пірейші қанда ол, сонда қыз. Мен шесім ба, но жасардың кеш Айшок. Фу, ёма, не сасып атын әзірі. Бұттыңа шығып қойғансың барыш. Маше. Қазы. Барыш жүгірш. Қазы. Қоя қойшы осы, айттым мен саған. Айшок, мен саған 2 жыл өмін айттым. Шықтай жуын айында енді. Осы зеле істеуім дегенді қойды дедім. Әлі қойым бағаным бір еуі да бір әдем шыққан жоқ қой істеген жаттарын. Кілең тек құртасында бұл тастай ғойшы тоқта мен қалай түсіп қойдым мен деген іштім сал болдың үйдің бәрін састым ой сал болып кеттің ғой бетің бәрі сақал сақал бриш бриш әжім әжім есімде жоқ ғой мен осып жүрдің
Sosun? Sosun sol kayttan keldin orныңа. Кесин боп да жөр. Яқты мен іш көрмей жасап тасын. Іш пеймш болды. Давай. Мен яғы жылжып тасын. На достар қараңыз істеген дүние яғы жыл жарылып кетеді деп адам қорытып. Уже құйдық болды. Жарылып кетеді дегеніңіз? А зелен қойсаң жарылып кетеді деп қорықтың. Қомаш, жарылмай дешер. Ой, қой достар мен. Атты бір қалаға кетем болдым, болмай кетті қабышшы. Ауылда қалу. Қалмау керек достар, осы. Қалаға барай сол. Кеше Нұрлан кеп келіп алып кетті, бақшы, кеп алып. Шақыршы. Қайттым мен. Келу керек. Ой достар, мен ондан әште қазірін өзімді аттарымды алып кетейін қалаға баратын. Так, ноутбугыңды алып шықшы. Қабышшы достар, мында сенде мен бұған мен дейлейін. Видео сал лайктан басып каналға тіркелін. Және мұна яқты манаға шал айшуақ. Кеше мен несіне мен әште? Давай, достар. Немісше сөйлеп кеттің ғой мана? Ой.